sesungguhnya agama itu nasihat. Dan nasihat ini tuan-tuan, maknanya siapa di antara kita ni semua tuan-tuan mampu bagi nasihat. Sebab Rasulullah sebutkan ballighu anni walau ayah, sampaikanlah daripadaku walaupun satu ayat. Sampaikanlah daripada Rasulullah tu walaupun satu ayat. Maknanya setidak-tidaknya ikut kapasiti kita lah tuan-tuan, kemampuan yang ada, terutama orang-orang yang berada di bawah tanggungjawab kita. Sebagai suami, tentu orang yang paling hampir dengan kita untuk kita beri nasihat adalah isteri. Sebagai ibu bapa, orang yang paling hampir untuk kita berikan nasihat adalah anak-anak. Cuma hari ini tuan-tuan, ada suami yang hidupnya tidak berperanan sebagai suami, sehingga istrinya tidak dapat nasihat yang sepatutnya daripada suaminya. Kadang-kadang suami itu hanya beri nafkah dalam berbentuk material saja, kebendaan saja. Padahal isteri kita menginginkan lebih daripada itu tuan-tuan. Apa dia? Bimbingan, pimpinan, untuk dia menjadi insan-insan yang saleh, insan yang salehah. Itulah makanya di antaranya kan Rasulullah SAW berkaitan tentang qiyamul lail sebagai contoh. Sebagai seorang suami kan, apabila bangun pada masa sepertiga malam, kemudian dibangunkan istrinya sekali. Kalau istrinya tak bangun, Rasulullah kata suruh ambil air, kecil sikit dekat muka dia. Ambil air kecil, suruh bangun juga sama-sama menghidupkan malam. Jangan banyak sangat lah, kecil dengan satu beldi lah, kecil kan. Begitu juga sebagai seorang isteri, apabila bangun pada masa sepertiga malam dan ajak suami sekali untuk bangun. Kalau tak bangun juga, Rasulullah kata ambil air kecil ke suami. Maknanya terutama kita yang dah berumur ni kan tuan-tuan, bukan tua ni, dah berumur kan. Maknanya ya, dengan isteri ni maknanya sahabat untuk beribadah kepada Allah kan? Sahabat pendamping kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, dinasihat untuk Allah, untuk supaya kita taat, orang yang kita beri nasihat itu taat kepada Allah. Namun demikian tuan-tuan, untuk memberi nasihat ni tentulah yang paling baik sekali kita buat dululah. Itu yang paling utama sekali. Kita dulu melaksanakan perkara tersebut, baru kita ajak orang lain tuan-tuan. Dia agak berat, namun demikian boleh sekali jalan dah. Pada masa yang sama kita buat, pada masa yang sama kita ajak kan. Tapi sebaiknya kita yang melakukan dahulu. Sebab ada ayat Al-Quran yang biasa kita dengar, di mana Allah SWT menyebutkan la taquluna ma la taf'alun kan? Jangan kamu mengatakan perkara yang kamu tidak melakukan. Sebab apa? Sebab Allah kata kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Amat besar kebencian di sisi Allah orang yang cakap tak serupa bikin. Dia cakap main lagi tapi dia sendiri tak buat. Itu yang kita tak mahu kan? Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, dan nasihat untuk Rasulnya. Nasihat untuk Rasulnya ni tentulah mengajak untuk beramal dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sunnah Rasul ni tuan-tuan, walaupun sekecil-kecilnya kita usaha untuk mengamalkannya. Sebab di sana ada ganjaran pahala tersendiri daripada amalan sunnah yang kita amalkan. Walaupun kecil, apa kecilnya, sebagai contoh, lepas makan kita jilat jari, itu sunnah Nabi kan. Masuk bilik air, dalam bilik air kena berdahan, itu sunnah Nabi kan. Bagi kita yang lelaki dianjurkan untuk berjanggut, itu sunnah Nabi. Walaupun hanya 2-3 helai, jarang-jarang tak apalah tuan-tuan. Tapi itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pada sisi lain, kalau tidak mau mengamalkan, maknanya tak dapat pahala lah. Tapi
Jangan sekali-kali kita menghina orang yang melaksanakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sunnah yang terbesar sunnah Nabi adalah melaksanakan perkara-perkara yang ada kaitannya dengan hukum Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah sunnah yang terbesar, tuan-tuan, ya. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, dan untuk kitab Allah, maknanya nasihat untuk kitab Allah. Kerana di sini disebutkan untuk kita memberi nasihat supaya orang mendampingkan diri dengan kitab Allah, merujuk kepada Al-Quran. Al-Quran dia bukan sahaja panduan, tapi di dalam sana dia adalah merupakan dustur, perundangan dalam kehidupan kita. Jadi disebutkan di dalam hadis Rasulullah SAW, hidupkanlah di rumahmu dengan Al-Quran. Sebab apa? Sebab rumah yang tidak dibacakan Al-Quran dan tidak ada orang yang sujud di dalamnya, jadilah rumah tersebut bagaikan tanah perkuburan. Dan Al-Quran disebutkan dalam hadis yang lain, as-siyam, maknanya puasa, dan Al-Quran dia akan jadi pembela kita nanti pada hari kiamat. Kan? Puasa berkata, wahai Allah, dia kata, pada siang hari dia aku halang daripada makan dan minum, maka pada waktu ini berikanlah syafaat kepadaku agar aku memberikan syafaat kepada orang yang berpuasa tersebut. Dan Al-Quran pun berkata, wahai Allah, pada waktu malam ini aku larang dia tidur, kemudian dia membacaku, berikanlah syafaat kepadaku untuk aku sampaikan syafaat ini kepadanya. Maknanya Al-Quran dan Siyam, tuan-tuan, dia akan memberikan bantuan, pertolongan, syafaat, pembelaan nanti kepada kita pada hari kiamat. Kemudian dan nasihat bagi pemimpin kaum muslimin. Nasihat bagi pemimpin kaum muslimin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, pada zaman Umar bin Abdul Aziz, Imam Hasan Basri dikatakan sering memberikan nasihat kepada Umar bin Abdul Aziz. Ini nak menunjukkan, tuan-tuan yang dirahmati Allah, bagaimana ulama dan umara itu mesti saling bekerjasama untuk membangun masyarakatnya. Dan ulama mesti memberi nasihat kepada umara, dan umara mesti mendengar nasihat daripada ulama. Saya pernah sebutkan, tuan-tuan, ungkapan daripada Yusuf Qaradawi dalam satu bukunya. Dia mengatakan, ulama penasihat kepada umara. Dia kata, alangkah naifnya, dia kata, kalau seandainya umara tidak mau mendengar nasihat daripada ulama, sementara ulama pula memerlukan kebendaan daripada umara. Itu amat naif sekali, kata Yusuf Qaradawi. Ulama tak nak umara, tak nak pemimpin, tak nak dengar nasihat daripada ulama, sementara ulama perlukan harta benda kekayaan daripada umara. Itu amat naif sekali, kata Yusuf Qaradawi dalam satu kitabnya. Jadi tuan-tuan, nasihat kepada pemimpin ni, tuan-tuan, sebagai pemimpin, sebagai contoh, tuan-tuan, pada hari raya, ini saya nak sebut, barangkali saya sebut di melewah, pada hari raya Umar bin Abdul Aziz, tuan-tuan, Umar bin Abdul Aziz, dia menangis. Dia mengalirkan air mata pada hari raya. Kenapa dia menangis? Sebab dikatakan salah seorang daripada anak dia pakai baju lusuh, pakai baju buruk, pakai baju usang pada pagi raya. Tuan-tuan bayangkan, seorang ketua kerajaan, seorang pemimpin nombor satu, tuan-tuan, masa itu, kekayaan khazanah negara begitu besar sehingga pada zamannya rakyat semua telah dikayakan, seorang pun tak layak menerima zakat. Tapi anak dia sendiri, tuan-tuan, anak dia sendiri pagi raya pakai baju buruk, pakai baju lusuh. Mana kita nak cari pemimpin dunia Islam pada hari ini, tuan-tuan?
Dan pada hari ini Syekh Surain, Imam Masjidil Haram, tuan-tuan, dan dia bersedih. Apa dia kata? Macam mana saya tidak bersedih? Sebab pemimpin dunia Islam membiarkan saja Israel membantai, membunuh demikian kejam anak-anak Palestin. Dia kata. Membisu 1000 bahasa pemimpin dunia Islam. Jadi saat Israel membantai anak-anak Palestin, tuan-tuan, pemimpin-pemimpin dunia Arab ni, yang toke-toke minyak ni, tuan-tuan, dia sibuk menayangkan kereta-kereta mewah dia. Di London tu tayang kereta-kereta mewah dengan Ferrari-nya, macam-macam kereta. Dan bahkan dikatakan, saya tengok dalam dalam internet tu, penduduk tempatan pun terganggu dengan bisingnya bunyi kereta-kereta mewah ni, tuan-tuan. Semua orang Arab, mereka berbangga dengan kereta-kereta mewah mereka. Ini toke-toke minyak negara Arab lah. Padahal pada masa yang sama Israel membantai anak-anak Palestin. Itu yang menyedihkan saya, kata Syekh Surain, di mana pemimpin-pemimpin dunia Islam membisu 1000 bahasa. Hanya seorang saja pemimpin yang ketika ini, tuan-tuan, melakukan tindakan untuk membantu Palestin. Siapa dia? Perdana Menteri Turki lah, kan? Recep Tayyip Erdogan, tuan-tuan. Maknanya dia menghantar kapal terbang dia ke Gaza untuk mengambil orang-orang Palestin yang cedera untuk dibawa ke Istanbul dan ke Ankara untuk dirawat di sana, tuan-tuan. Mana ada pemimpin dunia yang berinisiatif seperti ini, tuan-tuan? Turki saja, alhamdulillah, dia menang dalam pertandingan presiden pada baru-baru ini, kan? Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya nak sebutkan tadi. Jadi Umar bin Abdul Aziz pada pagi raya dia menangis. Sebab apa? Sebab anak dia pakai baju buruk, pakai baju besar. Lantas anaknya ketika itu berkata, apa yang membuatkan engkau menangis, wahai Amirul Mukminin? Wahai ayahku, apa yang membuatkan engkau menangis? Maka Umar bin Abdul Aziz berkata, menjawab, wahai anakku, wahai putraku, dia kata, aku takut hatimu bersedih pada hari raya ini, sebab kamu melihat anak-anak lain memakai baju baru, memakai baju bagus, memakai baju yang cantik. Tapi engkau, dia kata, pakai baju yang seperti ini, pakai baju buruk, pakai baju lusuh, pakai baju lama. Lantas ketika itu anaknya berkata, wahai Amirul Mukminin, wahai ayahku, dia kata, yang patut bersedih, dia kata, bukan orang pakai baju buruk pada hari raya, bukan ayah. Bukan. Yang patut bersedih bukan orang yang pakai baju lama ketika pagi raya, dia kata. Yang patut bersedih adalah orang-orang yang tidak mendapat redha Allah dalam hidup. Orang yang tidak mendapat redha Allah dalam hidupnya, dia kata, dan orang yang derhaka kepada dua ibu bapaknya. Orang tu yang sepatut bersedih, kata anak Umar bin Abdul Aziz. Maka dia kata, aku berharap, kata anak tu, Allah redha kepadaku dengan redhonya engkau kepadaku. Dia kata, aku berharap, wahai ayahku, Allah redha kepadaku dengan redhonya engkau kepadaku. Sebabkan di dalam hadis disebutkan, redha Allah tu terletak pada redhonya dua ibu bapa. Kemudian tuan-tuan, Umar bin Abdul Aziz ketika itu dia pun memeluk rapat, mencium dahi anaknya, sambil air mata deras mengalir daripada pipinya. Kemudian ketika itu dia pun mendoakan kebahagiaan dan keberkatan untuk anaknya. Dia doakan kebahagiaan, keberkatan untuk anaknya, tuan-tuan. Maka setelah peninggalan Umar bin Abdul Aziz, dikatakan anaknya itu menjadi orang yang paling kaya pada zamannya, berkat doa daripada ayah dia. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan, mana agaknya kita nak cari pemimpin yang macam tu hari ini? Pada pagi raya anak dia pakai baju busuk, pagi raya anak dia pakai baju lama. Jadi kalau kita saksikan pemimpin-pemimpin dunia hari ini, kan tuan-tuan, mereka kaya raya. Mereka kaya raya, memiliki harta yang begitu banyak sekali.
Padahal sebagaimana yang kita maklum, harta banyak macam mana pun tak sampai ke mana pun, tuan-tuan. Tapi begitulah kalau kita tengok, tuan-tuan, pemimpin merata dunia ni apabila jadi pemimpin, bulut harta sebanyak-banyaknya. Na'udzubillah min dzalik. Okey. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, maka dikatakan tadi yakni mengajak pemimpin muslim ini adalah mengajak orang untuk beriman dan taat kepada Allah, kan? Ini pemimpin, ini peranan pemimpin itu terutama adalah untuk mengajak rakyatnya, kan, untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu peranan yang paling penting sebagai seorang pemimpin. Itu makanya tuan-tuan, di dalam senarai orang-orang yang awal masuk surga dan awal masuk neraka, disebutkan oleh Rasulullah SAW, orang yang awal masuk surga yang pertama fasyahid, orang yang mati syahid. Itu makanya kita tak risau orang di Palestin tu dibunuh, tuan-tuan, kan? Maknanya pada sisi lain lah, mereka insya-Allah Allah janjikan surga kepada mereka. Cuma yang kita risau ni anak-anak kita yang jadi mak rempit, tuan-tuan, yang mati katak dekat jalan raya, itu yang kita risau. Bagi insan-insan yang terbunuh di Palestin, kita yakin dengan surga yang Allah janjikan kepada mereka syahid, kan? Syahid, kan, yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan, orang yang awal masuk surga adalah seorang hamba, seorang hamba sahaya yang taat kepada Allah walaupun dia sibuk dengan perhambaannya. Dia hamba, sibuk nak layan majikannya, tapi pada masa yang sama dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, orang yang awal masuk surga, tuan-tuan, adalah seorang orang yang miskin. Orang tu miskin, kan? Miskin, tanggungan besar, tapi dia tidak meminta-minta. Orang ni awal masuk surga, kan? Dia miskin, tidak meminta-minta, banyak tanggungan, kan? Tapi dia tidak tidak mencampakkan diri dia sebagai orang yang suka meminta-minta. Orang ni akan awal masuk surga. Dan orang yang awal masuk neraka, Rasulullah SAW sebutkan dengan yang pertama adalah pemimpin, pemerintah yang zalim. Itu yang awal masuk neraka. Sebab, tuan-tuan, kenapa? Sebab itu disebutkan tadi, pemimpin ni sepatutnya, dia kata, kan, sebab pemimpin adalah orang yang mengajak untuk beriman kepada Allah. Sepatut itu peranan mereka. Tapi kalau mereka itu zalim, kalau mereka itu menyalahgunakan kuasa yang ada pada mereka, maka mereka lah orang yang awal sekali akan dicampakkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, tuan-tuan, orang yang awal masuk neraka ni, kan, iaitu orang miskin yang sombong. Orang miskin yang sombong, dia awal akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Dan yang ketiga disebutkan dalam hadis itu adalah orang kaya yang tidak mau mengeluarkan zakat hartanya. Itu orang yang awal dicampakkan dalam neraka dalam hadis, yang besi ini, tuan-tuan. Kemudian, tuan-tuan yang dirahmati Allah, dan Rasulullah, dan kitabnya dan kitab Allah, dan ini tugas pemimpin kaum muslimin. Maknanya untuk memberi nasihat orang supaya taat kepada Allah, supaya taat kepada Rasul, dan supaya melaksanakan, mengamalkan kitab Allah SWT. Itu peranan pemimpin untuk menasihat kaum muslimin, maknanya rakyat yang di bawah pemerintahannya, tuan-tuan. Dan sebab apa saya katakan tadi, kenapa peranan tanggungjawab pemimpin itu begitu? Sebab dia, tuan-tuan, saya selalu sebutkan, dalam sejarah pada masa pemimpin pada masa silam pun, tuan-tuan, kalau kita lihat sejarah, sebab pemimpin ni ikutan, kan, maknanya kalau pemimpinnya baik, rakyatnya akan baik. Dan kalau pemimpin tu minat agama, rakyatnya pun akan minat agama. Tapi
Tapi kalau pemimpinnya tak minat agama, rakyatnya pun tak minat juga lah. Saya yang pernah ceritakan pada zaman Khalifah Islam dahulu, ada kalangan pemimpin tu yang zuhud, yang bahkan dia gali kubur dalam rumah dia, tuan-tuan. Ada pemimpin yang gali kubur dalam rumahnya untuk jadikan kubur itu sebagai pengajaran kepadanya. Maka semua rakyatnya gali kubur dalam rumah, tuan-tuan. Dan untuk jadikan kubur itu tempat beruzlah, mengasingkan diri untuk dekat kepada Allah. Kemudian ada dari kalangan pemimpin itu, tuan-tuan, yang masa zaman itu yang minum arak yang kaki botol, maka rakyatnya pun kaki botol juga. Ada kalangan pemimpin tu kaki perempuan, maka rakyatnya pun mendirikan rumah-rumah pelacuran. Dan ada dari kalangan pemimpin dahulu yang cintakan ilmu, maka penuhlah majlis-majlis ilmu dibuat, tuan-tuan. Di mana tempat ada majlis ilmu, bahkan istana digunakan untuk memperdalami ilmu. Maka ketika itu darjat ulama dimuliakan, tuan-tuan. Dan sebab ilmu. Sebab apa? Sebab pemimpin tu cintakan kepada ilmu. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, itu nak menunjukkan besarnya peranan pemimpin untuk amar makruf nahi mungkar. Untuk amar makruf nahi mungkar. Itu makanya tuan-tuan yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ketika berada di Mekah tak ada kuasa. Tak ada kuasa. Nak semayang pun tak boleh. Semayang pun diselimut dengan najis unta Nabi sallallahu alaihi wasallam kan. Mana tak ada kuasa, tak ada boleh buat apa kan. Tapi apabila sampai di Madinah, kuasa sudah ada di tangan, barulah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu nak menunjukkan kuasa tu penting. Kuasa tu penting untuk amar makruf nahi mungkar. Itu yang paling penting sekali kan. Untuk amar makruf nahi mungkar, kuasa tu amat penting sekali. Sebab dengan kepimpinan ini boleh cegah kemungkaran dengan mudah, dengan undang-undang yang kita gubal, tuan-tuan. Sebabkan dalam hadis sebut man ra'a minkum munkaran falyughayyiru biyadihi fa illam yastati' fa bilisanihi fa illam yastati' fa biqalbihi wa zalika at'aful iman. Siapa di antara kamu melihat kemungkaran, cegahlah dengan tangan. Tangan tu maknanya kuasa lah. Kuasa tu maknanya kita boleh buat undang-undang, maknanya boleh tangkap orang yang melakukan kesalahan kan? Kalau tak ada kuasa, fabilisani, dengan lidah. Kalau tak mampu dengan lidah, fabi qalbi wa zalika at'aful iman. Maknanya ulama mengatakan di sini yang pertama, kuasa itu adalah peranan umara. Fabilisanihi itu adalah peranan ulama. Dan kita sebagai orang awam, orang biasa, maknanya tak mampu, tak ada kuasa, tak mampu nak cakap, maknanya kita benci dengan kemungkaran yang berlaku di sekeliling kita. Kita doa kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menghindarkan kita daripada bala. Sebab apa? Sebab maksiat-maksiat, kemungkaran ni, tuan-tuan, dia mengundang bala. Dia mengundang bala Allah Subhanahu wa taala. Dan bahkan tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila Rasulullah sebutkan dalam hadis yang lain, apabila di suatu tempat itu tidak berlaku amar ma'ruf nahi mungkar, orang-orang yang baik dari kalangan kamu berdoa, doanya tidak didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana kalangan kita orang baik, doa Allah tak kabul doa. Sebab apa? Sebab di keliling kita tidak melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Mana tak ajak orang buat baik dan tak cegah orang melakukan kemungkaran. Okay. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, seterusnya inna dinu nasihah, dan sesungguhnya tegaknya agama itu dengan nasihat. Ditanya untuk siapa? Untuk Rasulullah. Sabda Nabi SAW, dan kerana Allah dan Rasulullah dan kitab Allah dan semua kaum muslimin. Okay. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya rasa itu saja sebagai renungan pada pagi ini berkaitan tentang Islam adalah agama nasihat. Maka Allah pun sebut di dalam Al-Quran, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq
wa tawassaw bis sabr. Jadi masa manusia dalam keadaan kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh dan nasihat menasihati tentang kebenaran serta nasihat menasihati dalam kesabaran. Bertangguh dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.